Кӑҫал ҫар тытӑмӗ валли ӗҫлекен предприятин Чапаев ячӗллӗ заводӑн юбилейӗ. Вӑл йӗркеленӗренпе 75 ҫул. Мирлӗ вӑхӑтра вара кунти конвейерсем ҫинчен мечӗксемпе калушсем тухаҫҫӗ. Паян кунта тепӗр производство линийӗ хута кайрӗ. Хӗрлӗ тӳмене пуснӑ хыҫҫӑн оборудованисем ӗҫлеме тытӑнчӗҫ. Кунта тӗп материал – резина. Пирӗн пулать резиновый смесь получается ҫӳлте, смесительте. Кайран ӑна автомат тумскер тӑвать, кунта кӑларать те халь ҫӗнӗ техникӑпала пирӗн ҫавнашкал хӑех тӗксе кӑларать, хӑех хуласа тӑвать, укладывать тӑвать. Кайран ҫавна илсе каяҫҫӗ тӗлӗшӗпе, ертӳҫӗсене задачи. Ку оборудованипе ӗҫлеме питӗ кӑмӑллӑ, питӗ мӗскер мӗнле каламалла. Автоматизаци. Эпир малтан негрсемпе кура ҫӳресе пулсан, халь кунта мӗскер таптаса ҫӗнмелле йӗркеллӗ. Цехсенче вара урана тӑхӑнмалли калушран пуҫласа вылямалли мечӗк таранах кӑлараҫҫӗ. Сӑмах май каласан, резинӑран тунӑ мечӗке Шупашкарта ҫеҫ тӑваҫҫӗ. Раҫҫейре кун пек завод урӑх ҫук. Унсӑр пуҫне предприятире тӗрлӗ йышши пиротехника, пластмасс япала хатӗрлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чи пахи производство калӑпӑшӗ ӳсни терӗ. Предприятире ӗҫлекенсем ӑна кӑҫал татах та пысӑклатасшӑн. Ҫавна май республика экономики аталанать. Завод сахал мар хура-шурне курнӑ пулин те ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Шӑпах чи йывӑр вӑхӑтра хута янӑ та ӑна. 1941 ҫулхи чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче йӗркеленнӗскер кунтан вӑрҫӑ хирне ҫар хатӗрӗсем ӑсатнӑ та. Завод историйӗпе тӗплӗнрех предприяти ҫумӗнче йӗркеленнӗ музейра паллашма пулать. Паян вӑл пӗрремӗш кураканӗсене йышӑнчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев.